Hola, el día de hoy vamos a estar haciendo estas botellas. Son fáciles de hacer, así que vamos a hacerlo. Yo ya hice en otra cuenta, que es mi cuenta principal. Ya mostré el tutorial. Aquí les dejo la cuenta. Bueno, así que vamos a empezar. Vamos a utilizar una botella y le vamos a quitar esta etiqueta. Listo, ahora lo vamos a llenar hasta acá. Lo llenamos hasta acá, voy abajo. Listo, ya lo llené y es hasta acá. Ahora le vamos a echar jabón. Listo, ahora sí ya. Ahora lo vamos a tapar y lo vamos a agitar. Like para parte 2, no me alcanzó el tiempo.